Gadewch fi bwysleisio, nid amdana i mae hyn, na'r blaid, ond yn gwlad ni. Mae dyfodol Cymru yn dwylo ni. Mae angen ail-ddiffinio blaenoriaethau. Mae eisiau cynnig gobaith. Rhoi naratif nôl i fywyd pobl. Wy'n trysto ti. Ti a dy weledigaeth. Falle taw melltith mwyaf crwt yw bod yn fab i ti. A'r cynulliad yw'r seithenyn yn meddwi ar ei bwysigrwydd ei hunan tra bo'r gair yn diflannu dan y tonnau. Caveat emptor, good boy. Wy'n gwybod bod ti'n deall pam mae rhaid i fi wneud hyn. A beth bynnag byddwn ni'n benderfynu, allwn i'ch sicrhau chi, byddwn ni'n wneud e er lles Cymru, ac er lles gweinyddiaeth sefydlog y Cynulliad. Llwyth ar gwn cyn ei saethu, a phaid â gadael popeth ar dy ôl, a paid â brathu.